Pontypridd a Friesland, Friesiaid. Mae'n bosib bod y ddau enw yn perthyn, ac mi na egluro chi sut, meddyliwch chi am eiliad. Ond o gyntaf, os ydych chi'n mwynhau y math yma o drafodaethau, cliciwch ar y subscribe a rhannwch y postiadau yn eang. Gawn ni ddechrau gyda Pontypridd. Wel, yr enw gwreiddiol oedd Pontypridd. Mae'n bir debyg na cyfeirio mae hwn, nid at bont o bridd wrth gwrs, ond at ryw dŷ wedi wneud o dywyrch, darnau o bridd a gwair ynghyd. Mi oedd y math yma dŷ yn ddigon gyffredin gannoedd o flynyddoedd yn ôl, tŷ rhad i'w godi ac yn ddigon cynnes. Felly Pontypridd, pridd dan ni ar ei ôl o. Rwan, o gymharu efo Gwyddeleg a ieithoedd eraill, da ni'n gallu ail-greu hen ffurf y gair yma. Dwedwch y ffurf mewn galw frythoneg, iaith tua 2000 a rhagor o flynyddoedd yn ôl, oedd yn cael ei siarad mewn tafodieithoedd ym Mhrydain ac yng Ngâl a Der Almaen ag ati. Rwan, y ffurf arferol i ail-greu y gair yma ydy pria. Mi ddatblygodd pria yn priddia, priddia. Ac wedyn, efo colli'r terfyniadau, mi gawson ni pridd. Felly, yr hen ffurf Gelteg debygol oedd pria yn ôl yr arbenigwyr. Ond beth sy'n elo pridd a'r hen ffurf pria a Friesland, yr ardal eang yma, morfa eang o dwedwch Denmarc i lawr i Ogledd Wlad Belg, lle mae'r tir yn wastad ac yn gorsiog dros ben. Dyma lle mae'r awdurdodau cynharaf yn y cyfnod Rhufeinig yn gosod pobl o'r enw Friesiaid. A mae'r iaith Ffriseg yn dal yn fyw yn yr iseldiroedd ac mewn mannau eraill hefyd, ac yn fras o'r ragfleunydd yr iaith Ffriseg a daeth yr iaith Saesneg. Rwan ta, awn ni nôl at Frisia, yr ardal eang hir yma. Ardal yn ymyl y môr, corsydd, gwastad, gwlyb. A'r hyn y byddai pobl yn ei wneud yma oedd codi twmpathau o bridd i drigo arnynt mwyn gallu defnyddio'r corsydd yma i bysgota ac i fagu rhywfaint o anifeiliaid. Felly dyna ni, mae gen i dwmpathau o bridd, a pobl o'r enw Friesiaid yn trigo yno. Rwan, yr unig ddamcaniaeth y gwn i amdan ni oedd, ac mae hyn yn digwydd yn y llyfrau, ydy bod hyn efallai yn cyfeirio at, yn perthyn y gair Frisi yn Saesneg. Hynny yw gwallt crych, gwallt cyrliog, ac efallai bod y bonedd neu'r bobl yna gyda gwallt cyrliog, nid achos bod nhw'n byw mewn ardal laeth wrth ymyl y môr, ond efallai fel rhyw symbol o'i hunaniaeth. Mae hyn yn gyffredin yn y cyfnod cynnar. Mi oedd gwallt yn gallu bod yn bwysig iawn i ddangos eich statws ac i ba lwyth neu i ba gymuned oeddech chi'n perthyn. Os ydych chi ar gerrig beddau, brythoniaid, Ystad Clud, er enghraifft, 9eg ar 10eg ganrif, mae genwaith y ponytail bach ma yn y cefn yn aml iawn. Mi oedd gwallt hir hefyd yn gallu golygu eich bod chi o statws uchel. Hynny yw, fyddwch chi ddim yn gadael eich caethweision dyfu gwallt yn hir. Felly dyma oedd y cynnig falle bod bobl ma'n cael ei nodweddu gan rhyw fath o wallt arbennig oedd yn grych. Ond mae Peter Schrever, un o'r Celtegwyr mwyaf, wedi cynnig damcaniaeth arall. Rwan, mae'n bosib nad pria oedd hen ffurf pridd, ond prisia. Achos mi fysa prisia wedi mynd yn pria, ac wedyn y pria yn y Gelteg erbyn cyfnod hen Gymraeg. Felly mi fysa pria a prisia illdau wedi rhoi pridd yn y Gymraeg. Felly, un bosibilrwydd am hen ffurf y gair yma ydy
pris. Ac falle bod chi dechrau meddwl rwan am y twmpathau o bridd yma, oedd yn nodweddu rhai o ddiwylliannau cynnar y corsydd eang yma. Rwan, dwi eisiau mynd â chi nôl at rhywbeth o'r enw rheol grym, yn ychwanegol at gasglu straeon fel Eira Wen ac ati ac ambell un arall mae Disney wedi i defnyddio. Mi oedd y brodyr grym ganol bedwaredd ganrif ar 15 yn ieithyddion mawr, a nhw i radda helaeth ar ei sbardino astudiaethau academaidd Amreithaidd Indo-Ewropeaidd. A mae gen i rhywbeth o'r enw rheol grym. Un o'r agweddau hyn oedd iddyn nhw ddarganfod i'r ieithoedd Germaneg weithredu rhyw fath o dreiglad llais, yr un fath o'n treiglad llais ni. A dyma un o'r reolau grym. Rwan, be ddigwyddodd hynna ydy bod y pytyca wedi mynd yn fel yn treiglad llais ni. Dyna pam bod gyda ni pater yn Lladin am dad, pater a father, neu father yn hen Saesneg, po di troi'n ffy. Dyna pam bod gyda ni cant yn Gymraeg a hwnd, red, yn y Saesneg yr enghraifft. Rwan, da ni'n gwybod bod ieithoedd Celtaidd yn cael ei siarad yng Ngorllewin yr hyn sydd yr Almaen heddiw, a hefyd mewn ardaloedd fel rhannau o'r Iseldiroedd. Mae gen i enwau llefydd ac enwau llwythau ac enwau pobl sy'n Gelteg o fyna o'r cyfnod cyn Rhufeinig cynnar. Felly, un bosibilrwydd ydy mae Prisia oedd yr hen ffurf, a bod rhyw ffurf ar hon oedd yn cael ei ddefnyddio gyfeirio at y Frisiaid. Ydych chi weld lle dwi'n mynd rwan? Ond cynnig Peter Schrefer ydy, na gair Celteg ydy, oedd Prisia, yn golygu'r pobl neu twmpathau pridd. Da ni wedi colli'r terfyniad. Rwan, tasa'r iaith Germaneg wedi benthyg y gair Prisia cyn gweithredu rheol grym, cyn y treiglad llais yma, a da ni ddim yn gwybod pryd y gwyddodd hyn. Mae yna bobl yn dyfalu bod o ella rhywfaint cyn 200 cyn Crist, ond dyda ni ddim yn siŵr. Felly dychmygwch Germaniaid yma'n gwybod am y bobl yma ar y gwastadeddau corsiog eang yma, oedd yn byw â dwmpathau o bridd, a bod nhw'n galw nhw'n Prisia, neu rhywbeth tebyg yn ei pris. Wel, mi oes y gair yma wedi datblygu yn Fries yn yr ieithoedd Germaneg. Ac felly cynnig Peter Schrefer, cynnig gofalus, a chall a gwybodus, ydy nad oes nelo efallai enw'r bobl yma ddim y gwallt Frisi, crych, ond yn hytrach yn cyfeirio at y ffaith i bod nhw'n byw ar dwmpathau o bridd. Felly dyna ni. Mae'n bosib, a da ni byth yn siŵr o'r math yma bethau, mae yna le i amau, a mae eisiau gofyn cwestiynau. Bod Pontypridd, felly, yn cynnwys yr un gair a Frisian, Friesland ag ati. Unwaith eto, sgwelwch yna, cliciwch ar subscribe.